Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинӕм цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун. Уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун, нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн 1930 анзбӕл. Советон литератури адтӕй дууӕ ӕрттевгӕ номи Сергей Есенин ӕма Владимир Маяковский, нӕуӕг паддзахади поэтикон федогтӕ. Алкӕмӕндӕр си ӕ кӕрон адтӕй лӕгъуз. Маяковскийи царди стъалу ранигъулдӕй ачи анз. Ӕнцон ӕма сабур рӕстӕг на адтӕй. Зӕнхӕ цӕфсуй, уотӕ нгъизтӕй зӕгъун берӕ бӕстити туххӕй. Фудрӕстӕг ӕгас дуйнемӕ ӕрбахаста экономикон депресси. Устур тухтитӕ берӕ хезун нӕ гъӕудзӕнӕй, ӕгас геополитикон къартӕ фезмӕлдзӕнӕй. Индий цӕргути устур аййевдзийнӕдтӕ хезуй. Махатма Ганди ӕнӕтугъдӕй рамолдзӕнӕй хъаурӕгин англисаг паддзахадӕ. Сӕребарӕ ӕрбацӕудзӕнӕй Индимӕ, фал уӕддӕр аргъ устур адтӕй. Равзӕрдзӕнӕй дууӕ паддзахади, Индия ӕма Пакистан, ачи бон дӕр ма медбӕстон тугъдтитӕ кӕнунцӕ. Советон Цӕдеси Иосиф Сталин хецау ку адтӕй, ечи рӕстӕг нуртӕккӕ адӕм фӕйнӕхузи лӕдӕрунцӕ. Ка хонуй террори дзаман, ка ба зӕгъуй, уӕд паддзахадӕ адтӕй атамани. Коллективизаци ӕма индустриализаци цард раййивтонцӕ, кӕмидӕр хуӕздӕрмӕ, кӕмидӕр ба ӕрбахастонцӕ уӕззау гъуддӕгутӕ. Ачи дууӕ загъди еу рӕстӕгмӕ хаст куд цӕунцӕ, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан нӕ иуазӕги хӕццӕ, студий Туати Георгий. Дзӕбӕх Георгий. Дзӕбӕх Оксана. Георгий, ирон ӕвзаги, дигорон ӕвзаги уӕхӕн загъд ес, ко хуарз лӕг адтӕй. Ма гьенур ӕрцинӕмӕстӕбӕл ку дзорӕм, уӕд е райдайӕни Сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ тухтонцӕ Сталин ӕма Бухарин экономикон царди гъуддаги куд цӕуа Советон Цӕдес. Ма куд ӕй зонӕм, уотӕ рамулдта Сталин. Фал куддӕмӕ кӕсуй, гьенур Бухарин ку рамулдтайдӕ, уӕд гъуддӕгутӕ ӕндӕрхузи рацудайуонцӕ, хуӕздӕр ӕви лӕгъуз? Оксана, тынг цымыдисон фарст у. Уый тыххӕй ма Бухарины раз ма дзы ногӕй уыдысты Зиновьев, Каменев, Троцкий дӕр дзы уыди. Ма дзы алчидӕр хъуыдыты кодта йӕхи. Алкӕмӕн дӕр уыди сӕ хъуыдытӕ. Сталин уыди ахӕм зондджын ма курдиатджын адӕймаг, ма сабыргай-сабыргай бахызти мӕнӕ уӕлӕмӕ Советон Цӕдисы. Ма ер кӕд иннӕтӕ дзырдтой экономикон политикӕ хъуамӕ уа ӕндӕрхуызон, ома куыдӕй зонӕм, НЭП кӕй хонӕм, новая экономическая политика, ног экономикон политика, хъуамӕ цӕуа дарддӕр. Сталинмӕ гӕсгӕ уый гӕнӕн нӕ уыди, уый тыххӕй ма уыди дзы хорздзинӕдтӕ ног экономикон политикӕйы мидӕг, фӕлӕ уыди дзы ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Ма дзы цы уыди хорзӕй? Цӕгӕйдӕр военный коммунизмы рӕстӕджы фӕстӕ экономикон ситуацийӕ фӕхуыздӕр и Советон Цӕдисы. Ма уый разы уыди тынг ӕвзӕр. Уый тыххӕй ма Советон Цӕдис уыди тынг ӕрыгон паддзахад, йӕ ныхмӕ лӕудысты иууылдӕр капиталистон бӕстӕтӕ. Ма зыдта йӕ Сталин дӕр, иннӕ хицауад дӕр, Советон Цӕдисы хицауад зыдтой, ног хӕст дзы уыдзӕн. Ма дзы уыди ахӕм хъуыддаг, ма Советон Цӕдис хъуамӕ йӕхи цӕттӕ кодтаид ног хӕстмӕ. Нырма йӕ нӕ зыдтой, кӕд дыууын азты нӕма зыдтой, чи уыдзӕн сӕ се знаг, фӕлӕ ӕмбӕрстой йӕ уыдзӕн хӕст. Ма уый тыххӕй Сталин ахӕм уынаффӕ рахаста ӕмӕ хъуамӕ паддзахадон политикӕ уа карздӕр. Ма уый тыххӕй дыууын фарӕстӕм азы райдыдтой коллективизацийӕ ма индустриализация. Георгий, енур индустриализаци ма коллективизаци загътам, ма нӕмӕ ка кӕсуй, ӕригӕнттӕ дӕр се дзӕвгарӕ ес, ма уонӕн хуӕздӕр байамонӕм. Индустриализаци чи адтӕй? Индустриализация уыди паддзахадон политикӕ, цӕмӕй Советон Цӕдис суа индустриалон держава. Уый тыххӕй ма уый разы уыди ӕрмӕст йӕ фылдӕр хай Советон Цӕдисы адӕмӕй куыстой хъӕубӕсты. Зӕххы куыстой, фос дардтой. Уымӕ гӕсгӕ хъуыди дзы индустриализацийӕ, цӕмӕй скусой заводтӕ, фабрикӕтӕ. Ма тынг растӕй загътай, индустриализацийӕ ӕнӕ коллективизацийы гӕнӕн нӕ уыди. Мадта коллективизаци ба уотӕ адтӕй? Хӕххон лӕгтӕ цардысты хъӕуы, ма алкӕмӕ дӕр алкӕмӕ дӕр уыди йӕ зӕххы хай, алкӕмӕ дӕр уыди фос, ӕвӕццӕгӕн, хъуццытӕ, гал, бӕх ма сӕ куыст кодтой, зӕхх хуым кодтой, фос дардтой. Фӕлӕ афтӕмӕй дзы гӕнӕн нӕ уыди, цӕмӕй бирӕ, цӕмӕй эффективон хозяйство кӕной, ахӕм гӕнӕн дзы нӕ уыди. Уый тыххӕй ма дзы уыцы адӕм хъӕуты чи цардысты, уыдонмӕ нӕ уыди техникӕ. Уыцы афон уыдысты, кодтой трактортӕ, фӕсарон паддзахадтӕ кодтой бирӕ трактортӕ ӕмӕ сӕ зӕххы куыстытӕ уыдысты бирӕ эффективон. Махмӕ та Советон Цӕдисы та трактортӕ нӕ уыди, агрономтӕ дзы нӕ уыди. Мӕнӕ сӕ фыдӕлтӕ куыд куыстой зӕххыл, афтӕмӕй куыстой уыцы азты дӕр. Ма коллективизацийы хъуыды уыди, цӕмӕй сӕ сымбырд кӕной, цӕмӕй уыцы колхозтӕ уой стырдӕр, цӕмӕй сӕ бон уыдаид техникӕ балхӕнын, кӕннод ӕй арендӕ кӕнын. Уыцы афон райдыдтой кӕнын МТС-тӕ, машино-тракторной станцитӕ дӕр. Ма уырдыгӕй райстой арендӕйы трактортӕ, ма трактортӕ хуым кодтой, трактортӕ ӕмбырд кодтой. Хъӕутӕй бирӕтӕ ацыдысты горӕттӕм. Ма райдыдтой кусын фабрикӕтыл, заводтыл. Ма уыцы бирӕ адӕм хӕринаг хъуыди. Ма уыцы хӕринаг кӕнын уыйбӕрц адӕм нӕ баззадысты хъӕуты. Ма уый тыххӕй дзы хъуыди фӕфылдӕр кӕнын сӕ эффективность. Уымӕ гӕсгӕ коллективизацийӕ уыди хорз. Фӕлӕ дзы бирӕ уыдысты къуылымпытӕ, бирӕ уыдысты ӕвзӕрдзинӕдтӕ, бирӕ уыдысты, куыд сӕ ӕрхуыдта Сталин йӕхӕдӕг, перегибтӕ. Перегиб, енур зӕгъӕм, мах программӕ финсун гъӕуй инсӕй минутти мах бай сахат финсинӕм, енур перегиб ракодтан. Ма едр перегиб фал уӕхӕн устур зин гъуддаг си нӕййес. Ами ба хъӕбӕр берӕ адӕм фесавдӕнцӕ, рамардтонцӕ, ӕргомӕй ку дзорӕм, уӕд. Ма еума хаттӕй фӕрсун, уӕддӕр уотӕ зӕгъӕс, ома ӕнӕ ечи гъуддагӕй, ӕнӕ ечи перегибтӕй, нингъистӕй экономикӕ хуӕздӕр гъуддагмӕ цӕмӕй рацӕуа, уой? Кӕд дзы уыди, уӕддӕр ӕй нӕ зондзыстӕм. Уый тыххӕй ма истори афтӕ рауади. Ма уыдысты перегибтӕ, уыдысты дзы бирӕ ӕнӕрастад хабӕрттӕ, уыдысты ӕвзӕр адӕм, уыдысты, куыд ӕй хонынц, раскулачивание. Уый тыххӕй ма мӕнӕ нӕ рӕстӕджы иуӕй-иутӕ бӕркадджын цард равзӕрстой, парахатдӕр уыдысты сӕ фӕллойтӕ, ма уыдон рхуыдтой кулактӕ. Ма сӕ райдыдтой уыдонӕй исын сӕ хор, сӕ фос, цы сын уыди скъӕттӕ, скъладтӕ, алцыдӕр сӕ райстой ӕмӕ сӕ арвыстой кӕй Сыбырмӕ, кӕй дарддӕр, кӕй дзы амардтой, раст зӕгъгӕйӕ. Георгий, куыд экономист, уотӕ зӕгъай. Енур кулак Советон Цӕдеси ке худтонцӕ, е Генримӕ ку бакӕсӕм, уӕд ка адтӕй гъӕуи цӕрӕг. Е адтӕй дзӕбӕх ка куста, берӕ ка куста, кӕмӕн ӕнтӕстӕй экономикон гъуддӕгутӕ дӕр кӕнун, уӕйӕ кӕнун, ӕлхӕнун ӕндӕртӕ. Раст. Ма уомӕ мӕнӕ креативон адӕм ка адтӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ адӕм ӕнӕмӕнгӕ фӕйнӕхузӕн сӕ, фал уӕддӕр сӕ фулдӕр ба ечи кулактӕй адтӕнцӕ креативон, мӕнӕ ӕвзагӕй дзоргӕй бизнес кӕнун ка зудта, ечи адӕм. Ма уони ӕгасӕй дӕр рацагътонцӕ. Ка рамардӕй, кӕмӕн ба идарддӕр уотӕ косун бон на адтӕй, уотӕ ма фиди хӕдзарӕй ратардтонцӕ, кумӕдӕр ӕй дард бӕститӕмӕ рарвистонцӕ, кӕмӕ цӕргӕ ӕгасӕй ке байзадӕй, дӕр уобӕл дӕр дес кӕун ӕнгъезуй. Ма кудтӕмӕ кӕсуй, экономикӕн е устур рӕдуд на адтӕй, уӕхӕн адӕм, кӕцитӕ размӕ кодтайуонцӕ паддзахадӕ, уони исистонцӕ. Ӕвӕццӕгӕн уыди, фӕлӕ дзы ӕндӕрхуызӕн проблемӕ дӕр уыди, уый тыххӕй ма уыдонӕй бирӕтӕ уыдысты советон паддзахады знӕгтӕ. Бирӕтӕ йӕ ныхмӕ дӕр лӕудысты. Бирӕ террористон акттӕ дӕр дзы уыди, уыдоны конд, мӕ сӕ разы чи лӕууыди, уыдоны конд дӕр. Уыцы заманы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди йӕ уавӕрмӕ. Карз политикӕйы хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы ссардтой. Ма куыд ӕй зонӕм, Сталин йӕхӕдӕг ма йӕ разы чи лӕудысты советон паддзахады хицауад, уыдон дӕр уыдысты карз адӕм. Уый тыххӕй ма куы дзы уыди проблемӕ, уӕд нӕ кастысты, чи у раст, чи нӕу. Хӕсты афоны дӕр ахӕм хабӕрттӕ уыди. Нӕ кастысты, уый хорз кулак у, ӕвзӕр кулак у. Кӕд парахат цард кодта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй цыдӕр райсын хъуыди. Мага раст уыди экономикон бӕргӕ куыд куыд экономист, уый зӕгъын у, ма ахӕм адӕм, курдиатджын адӕм хъуамӕ кусгӕ кӕной. Мӕ разӕгъгӕйӕ бирӕтӕ сӕ кӕдӕм сӕрвыстой, уым кусын райдыдтой мӕ уым дӕр колхозтӕ сарӕзтой. Мӕ уыцы колхозтӕ уыдысты тынг хорз, тынг тыхджын. Ӕнӕ коллективизаци ӕмӕ индустриализацийы тохт нӕ рамулдта Яна? Афтӕ зӕгъын у. Гӕнӕн нӕ уыдаид. Ӕнӕ коллективизаци дзы нӕ уыдаид индустриализаци, ӕнӕ индустриализаци дзы нӕ уыдаид паддзахадӕн йӕ бон йӕхи сцӕттӕ кӕнын уыцы хӕстмӕ. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст у. Мӕ иуӕй-иутӕ ныр зӕгъынц, индустриализацийӕн уыди паддзахадӕн йӕ бон ӕнӕ коллективизаци скӕнын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыдаид. Уый тыххӕй дзы уыди проблемӕтӕ уый раз. Советон Цӕдеси уотӕ адтӕй. Хуарз гъуддаг кодтонцӕ, фал е аргъ хъӕбӕр устур адтӕй. Уый раст у. Е нур Уӕрӕсей ба ӕнгъезуй устур реформитӕ кӕнун ӕнӕ уӕхӕн зин гъуддӕгутӕй. Нӕ адӕм кӕддӕриддӕр цардысты исты эксперименты мидӕг. Уыди дзы военный коммунизм, уыди дзы НЭП, уыди дзы коллективизаци ӕмӕ индустриализаци ӕмӕ пятилеткӕтӕ райдыдтой. Стӕй дзы уыди Хрущевы рӕстӕгы реформӕтӕ, стӕй дзы уыди Косыгины реформӕ. Поколений дӕр алы фӕлтӕр равзӕрста зындзинад. Георгий, ӕма ӕнхъӕлкӕсинӕм ӕма эксперименттӕ ка нцӕ, уони рӕстӕг фӕууод ӕма Уӕрӕсей цӕргутӕ цӕрун дзӕбӕх куд райдайонцӕ, уотӕ. Дӕ салам берӕ, Георгий. Бузныг. Бӕргӕ ку баулӕфиккам. Советон Цӕдеси рӕстӕги берӕ аргъауӕнтӕ райхалдтонцӕ, Цӕгат Иристони дӕр уотӕ. Неке сӕ дех кодта. Ӕмхузӕн ихалдтонцӕ киристон ӕма пусулмон ковӕндӕнттӕ. Дини косгутӕ берӕ зинтӕ фӕййидтонцӕ. Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нисантӕй еу фулдӕр адӕми ахургонддзийнадӕмӕ ӕрӕздахун. Нӕуӕг скъолатӕ, университеттӕ игон кодтонцӕ. Алке бон дӕр адтӕй лӕвар ахур кӕнун. Нӕуӕг советон адӕймаг ахур кодта нӕуӕг киунугутӕбӕл. Ӕригон финсӕг Михаил Шолохов уадзун райдӕдта е царди сӕйрагдӕр киунугӕ «Тихий Дон». Нобели преми берӕ хезун нӕ багъӕудзӕнӕй. Айдагъ интеллектуалон хъаури хецау на адтӕй нӕуӕг советон адӕймаг. Хецауадӕ архайдтонцӕ, цӕмӕй паддзахади цӕргутӕ спортивон гъуддӕгути уонцӕ хуӕздӕрти хсӕн. Советон Цӕдеси спорти туххӕй нин радзордзӕнӕй Дмитрий Карасев. Дзӕбӕх Дмитрий. Дзӕбӕх Оксана, дзӕбӕх. Хъӕбӕр дессаг рӕстӕгбӕл ачи бон дзорӕм, артина монстӕ ӕнцӕ фӕйнӕхузи. Хуарз гъуддӕгутдӕр си берӕ ес, зин гъуддӕгутдӕр си дзӕвгарӕ ес. Фал хенур артина монстӕ ку райдӕдтонцӕ, уӕд сӕ разӕй ба чи адтӕй? Хуӕздӕр рӕстӕг? Нӕ, уоми дӕр хъӕбӕр зин рӕстӕг адтӕй. Тугъд фӕсарӕйнаг бӕстити хӕццӕ чи медбӕстон тугъд, фал уӕддӕр еу минкъий сабурдзийнадӕ ку рбацудӕй, удта Советон Цӕдеси хецауадӕ ка адтӕнцӕ, етӕ косун райдӕдтонцӕ нӕуӕг советон адӕймагбӕл. Ма ды, Дмитрий, куд ка адтӕй нӕуӕг советон адӕймаг, ӕма ечи нӕуӕг советон адӕймаг гъӕуама хъаурӕгин спортивон цӕмӕй гъӕуама адтайдӕ? Ечи рӕстӕг тугъди фӕсте рӕстӕг адтӕй. Ма берӕ адӕм фӕммардӕнцӕ, уой туххӕй ма сӕмӕ физикон гъуддаг хуарз нӕ адтӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕттӕ нӕ адтӕнцӕ ечи тугъдмӕ адӕн. Удта нӕ паддзахади ечи, ечи рӕстӕги ка адтӕй, етӕ ӕргъуди кодтонцӕ, куд загътай, мӕнӕ ног спортивон нормитӕ ГТО. А загъта робалай готов к труду и обороне. Е конд адтӕй уомӕн ма ӕригон фӕсевӕдӕй нурма сӕхе адӕм куд цӕттӕ кӕнонцӕ, фиццагидӕр неке зонуй, исон чи уодзӕй, тугъд уодзӕй, сабурдзийнадӕ уодзӕй, фал адӕймаг гъӕуама цӕттӕ уа алцӕмӕ дӕр. Маргъути кодтонцӕ ечи нормативтӕ. Ма алли возрастӕн дӕр ӕхе нормативтӕ адтӕй, ма си райдайӕ тӕхунӕй, ма отжиманитӕ кӕнунӕй, ма фӕуу бӕхбӕл бадгӕй ма Ома нӕуӕг советон адӕймаг, нӕуӕг советон паддзахади цӕрӕг гъӕуама айдагъдӕр интеллектуалон хъаурӕмӕ ма адтайдӕ. Уой туххӕн ма интеллектуалон хъаурӕбӕл дӕр хъӕбӕр архайдтонцӕ. Айдагъ ин нӕхе Республикӕ Цӕгат Иристон ку райсӕм, уӕд институттӕ си игон кӕнун райдӕдтонцӕ. Мӕнӕ кӕми косес, е дӕр игон адтӕй революци фӕцӕй, тугъдмӕ цудӕй хеуӕттӕрӕй райгон кодтонцӕ. Кӕд ӕма хъӕбӕрджын рӕстӕг адтӕй. Фал уӕддӕр Цӕгат Иристони паддзахадон университет игон конд ӕрцудӕй ӕма иннӕ гъуддӕгутӕ ка нцӕ, иннӕ институттӕ ка нцӕ, етӕ дӕр мӕнӕ ачи рӕстӕг игон ӕрцудӕнцӕ. Фал мӕнӕ хъӕбӕр раст загътай, исон чи уодзӕнӕй, уобӕл дзуапп хъӕбӕр зин адтӕй раттун, уой туххӕн ма идарддӕр тугъд фӕстӕмӕ райдайдзӕнӕй ӕви нӕ райдайдзӕнӕй, бӕрӕг нӕ адтӕй ӕма Советон Цӕдеси хецауадӕмӕ уойбӕрцӕ зунд разиндтӕй ӕма спортивон гъуддаги дӕр архайдтонцӕ, цӕмӕй размӕ цӕуонцӕ. Ма син менеугутӕ ба син адтӕй, цӕмӕй кустайонцӕ, цӕмӕй спортивон гъуддаги размӕ цӕуонцӕ. Фиццагидӕр зунди гъуддаг, ӕдта фӕсте ба ӕнӕнездзийнади гъуддага. Это ба уже физкультура, ма спорти еристӕ. Ма адӕймаг зундгидӕр ку уа, ма удта ӕнӕнездӕр ку уа, удта спортмӕ дӕр хӕстӕг ку уа, уомӕй хуздӕр ма чи адӕймагӕн. Ма ечи рӕстӕги сӕхе хъӕбӕр бастонцӕ ГТО-мӕ дӕр адӕн сӕхе спортмӕ дӕр бӕттун райдтонцӕ. Спорт куд ӕй, адӕймаг ӕхе кӕми равдесуй, мӕнӕ афтид фидибӕсти бадӕнӕй дӕхе некӕми равдесдзӕнӕ, фалӕ спортӕй ку хӕцай, дӕхе равдесдзӕнӕ ӕнӕхъӕн зӕхцъарбӕл, уотӕ зӕгъдзиан. Ӕма дӕ базондзӕнцӕ адӕм, базондзӕнцӕ дӕхе дин зондзӕнцӕ, дӕ фидибӕстӕ дин зондзӕнцӕ. Ма уобӕл мӕнӕ уотемӕй хъӕбӕр хуарз гъуддаг адтӕй. Фиццагбӕл дӕр тухстӕнцӕ мӕнӕ ӕнӕнез куд уонцӕ адӕм, уобӕл. Уомӕ ма адӕймаг еститӕ ка архайа спорти дӕр, физкультури дӕр, уомӕй цӕуй ӕнӕнез. Спортмӕ кӕсунцӕ ечи цӕстингасӕй, ома е ӕй хуарз социалон лифт. Ечи рӕстӕги дӕр ма ечи цӕстингасӕй кастӕнцӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕрӕнбонти дӕр уотӕ адтӕй. Ӕригон адӕм фулдӕр цӕмӕй ма бӕллунцӕ спортмӕ, етӕ фиццагидӕр нуртӕкки мӕнӕ профессионалон спорт ка е, е дин уже дӕхе дӕхе дзӕбӕх ку равдесай, уӕд дӕ царди хабӕрттӕ дӕр хуарз уодзӕнцӕ. Ну, гомӕй ку зӕгъӕн, уотӕ. Программӕмӕ ку цӕттӕ кодтон, уӕд фӕйдтон архивон къартӕ, видеотӕ мӕнӕ Мӕскуй централон рауӕнти Красная площадь кай, уоми куд цудӕнцӕ парадти спортивон адӕм, атлеттӕ ӕма сӕмӕ сауӕнг Сталин дӕр кастӕй, ӕгас хецауадӕ ка нцӕ, етӕ. Ма е нумӕнг ӕвдесуй хъӕбӕр устур цӕстингасӕ ке адтӕй спортмӕ, уой. Уомӕй раззӕй цӕстингасӕ хъӕбӕр адтӕй еци рӕстӕги дӕр. Уӕдта ерыстӕ цудӕнцӕ, зӕгъай, профессионалон спортӕй нӕ, зӕгъай, уӕдта скъолати хсӕн, университетти хсӕн, универсиадетӕ, уӕдта рабочити хсӕн, заводти, фабрикӕти хсӕн постоянно цудӕнцӕ чидӕр ерыстӕ. Саунг кусти медӕг дӕр, нӕ? Кусти медӕг дӕр ма, ӕрӕги дӕр ма махмӕ дӕр мӕнӕ республикӕйы дӕр мӕнӕ цудӕнцӕ Урожай, Динамо, соревнованитӕ мӕнӕ ерыстӕ ечи организацитӕмӕ. Нур ба раззагӕ фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ. Ма мӕнӕ уотӕ ма сӕмӕ ӕркӕсун гъӕуй, ма ечи гъуддӕгтӕ фӕстӕмӕ сраст кӕнун гъӕуй. Е нур райдӕдтам дзорӕн Арсенован стабал ма спортивон гъуддӕгутӕ размӕ цудӕнцӕ айдагъдӕр ечи рӕстӕг ӕви сауӕнг советон цӕдес салдзимадтӕй ечи рӕстӕг спортмӕ еутӕ лӕмбунӕг кастӕнцӕ? Тидӕсӕм ӕнзти минкъий фӕсабурдӕр рӕстӕг. Фӕлӕ, куд загътай, мӕнӕ зундгин адӕм фӕззундӕнцӕ, ма загътонцӕ, адӕймаг гъӕуама зундгиндӕр уа, уӕдта ӕнӕнездӕр уа, ма алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа. Енур мӕнӕ дӕхуӕдӕг скъоладзау ку адтӕ, кенӕ студент ку адтӕ, уӕд дӕ ду ба куд гъуди кӕнес? Куд дӕмӕ кӕсуй мӕнӕ? Уӕд спортмӕ хуӕздӕр каст цудӕй ӕви зӕгъӕ матчбон? Матчбон спортмӕ хуӕздӕр каст цӕуй. Ну, ечи рӕстӕги уӕддӕр уойбӕрцӕ сувӕллӕнттӕ нӕ адтӕй спортӕй ка заниматься, спортбӕл ка косуй, уӕхӕнттӕ. Нур ба берӕ фулдӕр ӕнцӕ. Цӕмӕ куд дӕмӕ кӕсуй? Сувӕллӕттӕ кӕсунцӕ мӕнӕ олимпийский чемпион иссӕй, чемпион мира иссӕй, ма имӕ адӕм куд кӕсунцӕ, государство имӕ куд кӕсунцӕ, чидӕр хуарздзийнӕдтӕ ин кӕнунцӕ. Ма стимулӕй. Советон Цӕдеси рӕстӕг ку есӕм, уӕд си хуарз гъуддӕгутӕ дӕр ес, лӕгъуз гъуддӕгутӕ дӕр ес. Ма гьенур спорти туххӕй ку дзорӕм, уӕдта ачи бонмӕ чи гъуддӕгутӕ райсесӕм? Ачи бонмӕ? Ну, ечи рӕстӕгевӕги спорт фулдӕр баст адтӕй патриотизмӕ. Нур ба фулдӕр адӕн спортӕй агорунцӕ ма мӕнӕ чидӕр бакосун, зӕгъӕ, спортбӕл. Мӕйдӕр хуарз нӕййе. Уомӕн ма берӕ спортсментӕ кӕнунцӕ, фулдӕр кӕми дӕттунцӕ сӕхеуордӕмӕ байесунцӕ. Ечи государствомӕ, ечи иннӕ республикӕмӕ, ечи этапмӕ гӕсгӕ. Уӕд бандӕр хузи адтӕй? Уӕд ба та спортсмен рацудӕй дӕлӕ ин ӕнади хуарз бафистонцӕ, хуӕруйнаги фагӕ ин радтонцӕ, ма загътонцӕ, ду гъӕуама мӕнӕ дӕхе равдесай, рамболай, ма мӕнӕ дӕ райгурӕн бӕсти ном уӕлахиз хӕссай. Ма уӕддӕр куд гъазтонцӕ, куд мулдтонцӕ? Ӕмбулдтонцӕ. Фулдӕр патриотизмбӕл баст адтӕй. Фиццагидӕр сувӕллони ахур кӕнун гъӕуй, уомӕн мӕнӕ ду рацудтӕ ма ӕвдесис мӕнӕ нӕхе республикӕ, уобӕл баст хъуамӕ фиццагидӕр сувӕллон. Уой фӕсте ба иннетитӕл. Сувӕллӕттӕ баст уонцӕ фулдӕр материалон гъуддӕгтӕбӕл. Салам берӕ ачибонин спортивон гъуддӕгтӕбӕл ке радзурдтай, уой. Фал мӕнӕ программӕ ку райдӕдтам, уӕд ма уотӕ рафарстай, иронау ӕви дигоронау дзорджинау. Ма енур Карасев муггаг ка хӕссуй, уомӕй ӕнгъӕл нӕ адтӕн, ма мӕ уотӕ рафӕрссӕнӕй. Уотӕ дӕр мӕ бонӕй радзорун, уотӕ дӕр мӕ бонӕй радзорун. Ӕма уотӕ куд рауадӕй, уой ма нин ку зӕгъисӕ. Скъола ирон ӕвзаг ахур кодтон. Скъола ба кӕми адтӕй? Красногоры Бӕрӕгъуни. Уоми ирон ӕвзаг ахур кодтон, удта горӕтмӕ ку рацудтӕн, ахур кӕнун райдӕдтон мӕнӕ физикон факультети. Ма мӕ алливарс Берӕ адтӕй дигорӕнттӕ. Уӕдта хонхмӕ дӕр арӕх цудан. Ма ӕвзаг мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй. Ма мӕбӕл бафтудӕй ӕвзаг просто. Уой ма зӕгъдзӕнӕн, мадӕ дӕр, фидӕ дӕр ирон-дигорон нцӕ. Фидӕ дӕр уруссаг дӕ, хуӕрӕфуртӕй дӕр уруссаг дӕн. Ма нур берӕ фӕдздзорунцӕ нур ирон ӕвзаг ахур кӕнун гъӕуй, дигорон ӕвзаг ахур кӕнун гъӕуй. Ма ибӕл дзоргӕ берӕ кӕнунцӕ, фал гъуддаг ба уӕддӕр хъӕбӕр дессагӕй размӕ нӕ цӕуй. Ма дӕумӕ гӕсгӕ чи кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ирон-дигорон муггаг ка хӕссуй, етӕ се взаг зононцӕ? Чи нӕ хъӕртуй? Гъӕумӕ сӕ рарвети. Гъӕумӕ та хонхмӕ. Дӕ алливарс дигоронау куд дзорунцӕ, адӕм дӕр радзордзӕнӕ дигоронау. Иронау куд дзорунцӕ, уӕдта иронау дӕр радзордзӕнӕ. Ма нуртӕкки раззаг берӕ сувӕллӕнттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ зонунц. Ма мӕнӕ уотӕ гъуамӕ алкедӕр ӕ мадӕлон ӕвзагбӕл дзора. Фӕстаг рӕстӕг дзорунцӕ закъон ӕвзагбӕл куд уа, ма е ӕнӕмӕнгӕ хуарз гъуддагӕй дзӕбӕх расфинст куд ку рцӕуа, уӕд. Ма дӕумӕ гӕсгӕ ечи гъуддӕгутӕ ӕнхус кӕндзӕнцӕ, цӕмӕй ӕвзаг хуӕздӕр зононцӕ? Мӕнӕ уотӕ ечи закъон нечи дӕттуй. Закъонтӕ финсун ӕнцонӕй, фалӕ ибӕл архайун гъӕуй. Архайгӕ ибӕл ку нӕ кӕнай, уӕд куд фӕзӕгъунц, гӕгъӕди алчидӕр дан бухсуй, ами ба уотӕ нӕ цӕуй. Ӕма Дмитрий, дӕу халӕ иннетӕ дӕр рахуӕрӕнтӕ ӕма се взаг куд базононцӕ ӕма иронау дӕр, дигоронау дӕр хъӕбӕр рӕсугъдӕй куд дзоронцӕ. Дӕ салам берӕ, Дмитрий. Хуцау дӕ саразӕд. Сумах кастайтӕ мин фарасӕдӕ ӕртинуманси ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.